A sada ovo ko zna ko. Ajde, nema umjesto. Pa ne, što se gleda kako igrate? Idemo tamo. Idemo. Pola sata garantujem, ali posle nisam siguran.
nek se srpski barjak bije, od Prizrena do Rumije. Veseli se srpski rode do slobode i zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića i zbog slavne Gračanice, Studenice, Ravanice, nek se srpski barjak bije, od Prizrena do Rumije. Ovo je bilo za džeda. Ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo